Nyob zoo txog rau kuv cov hlab muaj xis txoob txhua tus nyob rau Nyab Laj teb thiab nyob rau Nplog teb yom. Hnub no kuv muaj cib phim los qhia txog tus xeem qhab Clopure ntawm no rau peb hais tias nws yuav pab tau peb dab tsi thaum koj noj mus rau koj lub cev lawm. Muaj coob coob tus xav paub txog tias peb tus xeem qhab ntawm no nws yuav pab rau peb dab tsi yom. Tus xeem qhab no lawv tau sau rau qhov no hais tias koj yuav pom phuam phais thawj thawj ntsia uas koj noj mus rau koj lub cev yom. Yog ntawd peb mus kawm tias nws yuav pab rau peb dab tsi yom. Xws li tus xeem qhab ntawm no lawv tau qhia hais tias tus xeem qhab ntawm no nws phaj lis los ntawm lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb, thiab nws yog ib tug xeem qhab uas pab rau cov neeg Kaus Lim los tau 1000 xyoo, yog du le xu qhab phaj cov neeg Kaus Lim los tau 1000 xyoo thiab nws tiv a nrab plaub ntawm tus tshuaj ntsuab uas kho cov neeg Kaus Lim. Tab sis nws cov naj los ntawm lub npau li xam The Winner Star yom. Yog li ntawd, peb mus kawm tias tus xeem qhab ntawm no nws pab peb dab tsi. Tus xeem qhab ntawm no nws pab xam las nws muaj peb yam nyob rau peb lub neej. Xws li qhov thib ib, tus xeem qhab no nws yuav pab rau koj cov roj ntsha kom koj cov roj ntsha nws yuav zoo, nws yuav mus qhab lab cov xam phim, cov xam khi mis tawm ntawm koj cov ntshav pais ua rau koj cov ntshav dawb huv thiab tsis tag ntawd nws mus pab rau lub qhov laj npaum liaj kom koj cov ntshav nws khiav zoo. Thaum koj cov ntshav nws khiav zoo thiab koj tsis muaj xam phim nyob rau koj cov ntshav lawm ces koj tus mob nws yuav zoo tus qab yom. Rau qhov tej phaj nyaj nws nyob rau roj ntsha, phaj nyaj los ntawm tej huab cua peb nqus mus peb lub cev, los ntawm tej dej uas peb haus tsis huv mus rau peb lub cev, los ntawm tej zaub mov peb noj mus peb tsis pom cov xam phim. Yog ntawd koj tsum tau haus tus xeem qhab no mus lab cov xam phim xam khi mis thiab. Tam sim no muaj tus phaj nyaj COVID-19 no, tus xeem qhab no yuav mus pab tiv thaiv tus, kom koj txhob raug tus phaj nyaj no yom. Yog li ntawd peb mus saib tias nws pab dab tsi. Xam las tus Clopure ntawm no nws yuav mus pab rau xam las tshais leej twg yog tias koj muaj pab has rau lub qhov mob paj rau qhauv yom, peb tus ntsuab ntawd yuav mus pab rau koj tus mob paj rau qhauv. Yog nej muaj leej twg niam txiv kwv tij neej tsa, leej twg lam kav liam koj muaj tus mob zoo li daim duab ntawm no, koj tiv taw o, tiv taw o no, peb tus xeem qhab Clopure no yuav pab tau koj tus mob ntawm no kom zoo tus qab yom. Thiab tsis tag li ntawd, yog li leej twg muaj mob rau xam las hais tias leej twg mob xam las mob ncauj plab los yog tias mob kab phob, los yog tias mob muaj pob zeb nyob rau hauv koj lub raus yom, los yog tias koj mob hauv siab, mob siab zoo li daim duab koj pom ntawm no, txhob ua siab deb yom, peb tus xeem qhab ntawm no yuav mus pab tau koj tus mob ntawm no kom rov qab los zoo tus qab li qub. Txawm hnub no koj mus kho ntau ntau lub hoo mom tsis zoo los koj xam maj yuav los kho peb tus xeem qhab ntawm no yuav pab tau koj tus mob yuav rov qab los zoo li qub yom. Ok, txuas ntxiv yom, cov tib neeg uas lawv hu tias roj qhwv siab los yog tias lawv tias xi laj us tas xws li tias cov tib neeg rog yom, los yog tias koj yog ib tug neeg uas npej tias koj lub plawv tsis muaj zog, ces yog vim koj cov roj ntsha, koj txoj leeg nws muaj cov roj los ua li no lawm koj cov ntshav nkag tsis tau mus rau koj lub cev, thauj peb ces thauj ua rau koj lawv tias hua cas hub tas los yog tias cov neeg pw pw ces nrog dab ntub mus vim tuag lawm vim hais tias koj txoj no txhaws ces cov ntshav mus tsis tau ces ua rau koj lub plawv nriav koj thiaj tuag. Yog li ntawd xam las leej twg tsis no, cov tib neeg rog rog leej twg muaj plawv tsis muaj zog los yog tias koj cov ntshav tsis khiav zoo, koj tuaj yuav peb tus xeem qhab los mus pab, nws yuav pab tau rau koj cov leeg kom rov qab los zoo li qub, kom roj ntshav khiav zoo li qub yom. Thiab ntawm no yog ib tug yawm txiv uas nws tau mob nws lub raum yom, nws tau mus kuaj nyob rau hoo maum los hais tias nws lub raum tau tuag lawm. Yog li ntawd nws tau los noj peb tus xeem qhab ntawm no peb kooj xwb nws xam maj rov qab los zoo pom qab tiag li qub. Yog leej twg ua hu rau peb cov niam cov txiv uas leej twg yog muaj pab has leej hauv tias raum tuag los yog tias raum tsis muaj zog yom, thov caw nej tuaj noj peb tus xeem qhab no yuav pab tau rau nej tus mob kom rov qab los zoo tau rau qab li qub yom. Daim duab nej pom ntawm no yom, yog ib tug lawv phiaj xub hais tias nws zoo li no yom. Thaum koj txoj leeg nws zoo li no yom, nws zoo saum no ces ua rau koj cov ntshav mus tsis tau yooj yim ces ua rau koj cov liaj tis ces ua rau koj pes mas pw mas phaj thiab koj yog tug neeg xiam civ. Ho daim duab ntawm nej pom ntawm no yog ib tug neeg uas lawv tias cov leeg cawm yom, koj cov leeg cawm nws zoo li no, yog li ntawd koj yuav tsum los noj peb tus xeem qhab no pab rau koj cov leeg cawm, txhob cawm kom koj cov roj ntshav rov qab zoo li qub yom. Yog li ntawd qhov nej pom ntawm no yog cov leeg uas mus rau peb cov roj ntsha, mus rau peb sab tes sab taw. Yog li ntawd peb tus xeem qhab ntawm no yog ib tug xeem qhab uas nws yuav pab tau rau nej cov muaj mob muaj nkeeg, xam las cov neeg muaj mob li nej pom daim duab ntawm no yom. Xws li ntawm no yog cov neeg txawm koj tus kheej muaj mob dab tsi kav liam, xws li koj mob kab phob, koj mob pob txha, koj mob ntshav qab zib ntshav siab, koj muaj raum muaj nyob, muaj pob zeb nyob hauv raum, koj mob ntsws, koj mob siab mob rau qhov twg los kav liam, nyob tag nrho hauv koj lub neej txawm koj muaj mob dab tsi los kav liam, peb tus xeem qhab ntawm no yuav mus pab tau koj tus mob kom rov qab los zoo tus qab li qub, rau qhov nws yuav mus lab cov xam phim xam khi mis nyob tawm hauv koj cov ntshav. Thaum koj cov ntshav zoo lawm ces koj tus mob nws yuav rov qab los zoo li qub xwb. Yog li ntawd nej leej twg niam txiv kwv tij neej tsa, yog leej twg xav muaj mob muaj nkeeg txhob ua siab deb yom, tiv sau ntawv tuaj rau peb los yog hais tias hu xov tooj tuaj rau peb yom, peb yuav muaj tus xeem qab yuav los kho tus mob kom zoo tau qab. Thaum koj muaj mob lawm, koj yuav tau mob siab tus mob kom rov qab zoo tau qab li qub, koj thiaj ua lub neej nyob luag ntxhi, koj yuav noj dab tsi thiaj noj tau, koj yuav mus saib kwv saib tij thiaj li mus tau yom. Lub txoj kev noj qab nyob zoo nyob qhov uas tseem ceeb kawg nkaus li yom. Yog li ntawd hnub no kuv los ntsib peb no xwb, ho tus no yog peb tus pab thas npaum li xav, thab Winner yom, nws tseem yog tus tub hluas hluas heev li. Yog li ntawd lub npaum li xav ntawm Winner Star thiaj tau cov naj cov xeem qab zoo no rau peb txhua leej txhua tus thiab peb tus pab thas ntawm no nws yog ib tug uas zoo kawg nkaus li thiab nws thiaj tau tsim lub npaum li xav ntawm Winner Star no thiab tau tsim cov xeem qab rau peb txhua tus kom peb muaj txhua phab thib kheev heev yom. Yog li ntawd kuv los ntsib nej no xwb, thov kom sawv daws sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.